Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине вулаканӗ Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратри вӑтам шкулта ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Евдокимова Ольга. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна, ку чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сасна пар, тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗрчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине, ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ, кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе ятӑлсан юлӗ Шупашкартан Кавал таран, Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юрру сассийӗ кайӗ сан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗ.